Umageza ngendoza. Umephambi kwenu kuthi kusawufika imini ezinje ndibe nexhala ndiyayazi ndizawube nindibisa isixhosa. Kuthi kusawufika imini ezinje ndibe nexhala ngoba ndiyayazi ndizawube nindibisa isixhosa. Bandibiza isixhosa nake ngenjongo zokundinyemba bendonelisa. Ndisuke ndisabele ngongathi bayandibethisa. Bandibiza isixhosa nangenjongo zokundithuka. Ndisuke ndisabele ngongathi bayandikhahlula. Isono sam ke yaba kuphumela utata ihlabe ngomkhondo lebhokhwe ndawugqiba ndishwama. Ndavumela wandisela. Ndavumela udade wawo wandicubisa amaqhinga abasekhaya. Ndavumela umakhulu wandihlohlela intsimbi ndacela ndawugqiba ndazenca ngokuxhasa abanezisi. Xa kunamhlanje banezisi. Isono sam ke yaba kutyeshela kuqala kwezasentshona inkolo ndalandela emfundweni logowokhulu ndakholelwa kwizinyanya ndakholelwa Ngimbale zabekwa kwelokuthi ibala ndalandela ngokwentsukapi yam nemvelaphi yam ndazidla ngamasiko isithethe neenkcubeko xa kunamhlanje isono sam ke yaba kuvuma le ntwaso yesifube ndawugqiba ndabombolaza kulaa maqonga ngolwenkomo bambi bade bandibuza uba kungani ndibhala ngesixhosa sube ndithi kungokuba nam ndingumxhosa kungokuba zingacinezeleka ezam iingcinga uba ndingacinga ngeempilo zabanye abantu ngathi ke bona ke ingqondo yakhe igcwele ubuhlanga khanye ndixelele ke nganye nganye uba ubuhlangana xa ndizingca ngale nto ndixalela abanye xa ndizingca ngokuxhosa bandizixhosele ngenjongo zokundithuka sube ndisabele ngoba